Bia kɛ mal ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛnɔ kɛ ciöt ŋuani ti nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ ciöt kuakni kiɛ ciöt bieyni ɛnɔ banɛ kɛ ŋi̱eec kɛɛl. Kɛn kɔn wee kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Language School channel, go̱rɛ jɛn wä ji̱n deri channel deri jɛ support, deri subscribe kɛ wä mi tëë ŋi̱i̱c mi ci bɛrɛ dee cua mal a cupɛ kɛ ji̱ kɛ pɛ̈th. Banɛ jɛ cu tok gua̱a̱th ɛmɛ. Choose mɛ lotdɛ war. Choose war. Choose war. Boot mɛ lotdɛ boot. Buni wari. Buni wari. Dee kɔn muc kɛ hanɛrɔ kɔ nɔ. Buni wari. Boot lotdɛ ni buni wari. Sandals, sandals. War kiɛ taytay. Sandals, war kiɛ taytay. Sock, sock, curap. Curap cɔalɛ sock. Sock, curap. Sole, sole, thar warkä. Sole, thar warkä. Lace, lace. Dee kɔn cɔl wä ni mɛ dep wari, lath ni wari, dee la lath ni wari kiɛ dep wari. Dep wari, dep wari. Dee kɔn cɔl dep wari bä. Dep wari jɛn thiaŋ jɛn kiɛ lath ni wari. Ti kɔn kɛ mi cɔal scarf. Scarf mi lotdɛ tarɛ. Mi la mɛn a yiɛn wi̱diɛn kiɛ la yian kɛ ŋuak bänä cɔali scarf, scarf. Ti kɔn kɛ belt, belt. Belt jɛn lotnɛ gac, belt. Lotnɛ gac, gac. Ti kɔn kɛ ring, ring. Nyaŋ yɛt, nyaŋ yɛt. Ma la lath kɛ tet kɛ nath, nyaŋ yɛt, ce̱tkɛ nyaŋ yɛt kuën. Necklace, necklace, kuat ŋuak, kuat ŋuak, cɔali necklace. Necklace, kuat ŋuak. Earring ma lotdɛ, lotnɛ daap ni jeth. Daap ni jeth cɔal kɛ kɛ earring, daap ni jeth. Ti kɔn kɛ watch. Watch lotnɛ thaak. Thaak la thaak tetkɛ cɔali watch. Watch, thaak. Ti kɔn kɛ spectacle. Spectacle lotnɛ nɛn. Spectacle lotnɛ glass, glass lotnɛ nɛn. Glass nɛn. Kä naŋ rɔ lotnɛ, lot kɛn in kɛl mɔ. Spectacle kiɛ glass cɔalɛ nɛn. Nɛn. Ti kɔn kɛ sunglasses. Nɛn waŋ kiɛ dee kɔn cɔl nɔ nɛn ni ca̱ŋ. Mi jäl rɛy ca̱ŋ, nɛn ni ca̱ŋ. Nɛn ni ca̱ŋ. Mi ji̱ ram mi jäl rɛy ca̱ŋ, nɛn ti tini cɔal kɛ kɛ sunglasses, nɛn ni ca̱ŋ. Lo mi jäl rɛy ca̱ŋ, ci cäŋ dee näk mi ci kɛ lath wa̱a̱du. Ti kɔn kɛ pocket, pocket, pocket lotnɛ jip. Jip. Ma lath kɛ la yo̱o̱ lath kɛ thi̱n. Cɔal pocket, jip. Ti kɔn kɛ button. Button, dhurar. Dhurar cɔalɛ button. Button, dhurar. Ti kɔn kɛ zip. Zip. Cɔalɛ tuthka. Tuthka, zip. Zip cɔalɛ tuthka. Ti kɔn kɛ blouse. Blouse. Kiɛ top. Nɛmɛ cir mi ca lath jɔw lut kɛ, ma la lath kɛ jɔw lut kä cɔali blouse kiɛ top. Mi ci luɔth tɔt ci lath bi jɔk rɔ bi moc kɛ mi dɔ̱diɛn. Ti kɔn kɛ pant. Pant mɛ lotnɛ tikɛ. La tikɛ thar. Ti kɔn kɛ underclothes. Underclothes bi mi te rɛy biey cɔal underclothes. Lɔ bi bi lath bi bi rɛy nyɔk lath pinydɛ cɔal underclothes. Ti kɔn kɛ jacket, jacket, mi cɛk cɛk lo dee nyɔk jacket la lath ni jɔk biey bä. Ni mi cɛk cɛk. Ti kɔn kɛ coat, coat, lotni coat. Coat mɛ dee kɔ lar ni cɛ kɛ bi kɔc. Lo di̱tɛ. Cɛ kɛ bi kɔc. Bi kɔc cɔal coat. Ti kɔn kɛ overcoat, coat mi cɛk. Ti kɔn kɛ raincoat, raincoat, bi nhial, ɛ bi nhial ni mɛn. Ti kɔn kɛ hanger, hanger mɛn ɛ ŋɛ bieyni mi la bieyni la ka ŋap kɛ jɛ cɔal hanger. Ŋɛ bi̱i̱ni. Ti kɔn kɛ basket, gupɛ. Cɔal basket gupɛ kiɛ dieny. Ti kɔn kɛ towel. Biski towel, biski la lath kɛ mi pua̱a̱ki. La yɔ mi ko̱o̱t puɔ̱ny yɔ bi towel bi use kiɛ bi biski bi use. Ti kɔn kɛ dress. Luɔt mi bɛrbɛr cɔali dress ce̱tkɛ duŋ mɛn luɔt bɛr dan weni piny cɔali dress. Mi ji̱ ram jadid gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ni wä ji̱n bi Nuer Language School channel bi jɛ support bi subscribe kɛ mi cɛ ti ŋi̱ny mi cɛ bɛ rɛc bi cua mal cup kä ji̱ bia tekɛ mal.